көрші прям құда сияқты жүр ғой, прям тойды көтеріп, молодец, қошемет ұрып қояйыншы көршіге. Енді алдыға шығайық, алдыға шығамыз, жақсылап билейміз, Айнұрханның намысын жеге таптамаймыз, жақсы ғой. Кетті, көрші против. Молодцы, сіз екеуіңізде жарыста қалдыңыздар. Мықты бірде бір шот, кім бар тағы да? Айнұрдың командасынан кімді шығарамыз? Асема, выходим. Вау. С команды Асеке кто выйдет? Марат, выходи, дейді. Ойба. Окей, жақсылап билейік, намысын қорғайық. Есеп әзірге бірде бір танысу. Есеп ат жолғылап. Не бейіл болды нау? Шаршатып жүрген шығар көп кәде, иә? Ничья болды. Тұра беріңіз, тұра беріңіз. Ничья, 2-2. Кім бар? Кто выйдет? Кәде сіз келіңіз? А, сіз келіңіз. Сіз запасда тұра тұрыңыз, иә? А, выходим. Кім бар Асекен командасында намысын қорғайды? Кеш барат. Шамыш-шамыш, көке. Жақсылап билейік. Команда Айнұр против Асеке. Танысуем, поехали, музыка. Вау! Биле! Анаңғыра! Не істеу атыр, биле! Вау! Шапала! Жайғаса бер, кстати, немісі, ә? Есеп 3-2. Кім бар? 5-2 қалды. Кто есть? Тате, кеңіз. А, женешка, да? Кто выйдет против женге? Көке, шығасы ба? Шыңыз, көке. Көке, сізге сұрақ. Темекіні кім даканса шекпейді? Темекіні кім даканса шекпейді? Соңына дейін кім шекпейді? Мұрты бар адам шекпейді екен. Кейіп қалады ғой. Жақсыда билейік, е? Команда Асеке, команда Айнұра, танысуем! Жекешке давай! Вау! Екеуіңізде қалдыңыздар. 4-3 мықты. Алтын ханым келіңізші. Сіз вообще күшті реализациясыз. Кім шығады против алтын? Келіңіз, көке. Сіз қазір өлең айтасыз еще, иә, дайындалып тұрыңыз. Жақсылап били. Команда Айнұр. Команда Асеке. Танысуем. Поехали, музыка. Алтын, давай! Били. Анаңғыра. Давайте поддерживаем. Алтын, давай! Ая! Анаңғана! Все, рахмет! Көке, жақсы. Өлең айтуға дайындала беріңіз, е? Молодцы! Кім қалды? Валя! С ним, ойба! Она уже выбирает, да? Молодец! Какую песню поставить? Клубный? Не клубный? Казаша? Хоть что? Не, только не клубный. А вальс что там, нормально? Да, не шучу я. Кеток! Валя против Коке! А, Валя, молодец! Ух ты, били! Иди уже халдинг сдар. А вы хотели, да? Ага. Рано еще, да? Что-то счет у нас 5-5. Бластик, әрқайсымыз өзімізге бір-бір орындық алып шығайықшы. Отыратын орындық бар ғой. Бір-біріміз өз-өзімізге алып шығайық ортаға. Тез-тез алып шығайық. Бір қатарға қойыңыздар, в одну линию поставьте. Нет, вот так. Сидя танцуем. Ая! Ой, көке, көке, билейміз, билейміз. Қайға келіп қой? Ойбай, асығыз қой. Пока билейміз жай. Танцуем, поехали, музыка. Кеттік. Ая, били, били.
Буква С. Поехали. Буква С. Да-да-да. Может, нет, без разницы. Буква С. Буква С. Быстро-быстро сели. Ой, бай, кока мне угол. Кока. Мы стол убрали, знаете, да? Надо быстро было. Сейчас, кока. Надо было смотреть же. Кока, джаста, салбонус. Это игра такая на ловкость. Кем бронча алкелит, сол джинет. Давайте посмотрим. На буква С у вас что? Сережка, у вас? Сахарный сыр. Ой-бай. Сахарный сыр. Сахар. Сахар. Стакан. Ой-бай. Самса. Сахар. Самса. Салфетка со стаканом. Вообще не дикая фантазия. Итак, продолжаем. Танцуем. Поддерживаем. Поехали. Музыка. Танцуем сидя. Буква Б. Барабан. Буква Б. Смотрите, куда сядете. Барабан. Кубе. Красиво, да? Возьми алфиту. Сархат был, той там. Ау, сурайх не алфиген. Бар мне сденил. Банан, сден банан. Банан, баурсак. Банандар. Бананы, банандар. Банан, батончик. Баурсак, ой, ба. Булочка, баурсак. Все, продолжаем, танцуем, поехали, музыка. Сидя. Буква Г. Груша дегенде Г. Буква Г. Буква Г. Буква Г. Татья, давайте, пока. Татья, помойду, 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 помойду. Не-не-не-не. Со сахарным айтазин, жақсы болыңыз. У вас на букву Г груша, груша, у вас груша, груша. Графин, ой, ба, мухта, молодец. Груши и груша. Продолжаем, танцуем, поехали, музыка. О, били! Валя, давай! Валя! Бастаным мәнім, басқаны жаным. Шын бақытты еттің алай, лай, лай. Буква В, вагон. В. Буква В, вагон. Буква вагон, В. Жингешка, давай. Сол сарықпен қайта зенді. У вас вино? Виноград, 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 виноград. Ваза, ой, ма. Ужас. Виноградтар. Молодцы, давайте продолжаем. Танцуем. Буква Е. Е. Есік дегендегі Е әрбі. Е, Е, Е. Есік дегенде Е әрбі. Е, Е, Е. Ет дегенде Е. А көрші ойланым жүр оше. Кока, очень долго берете, выбираете. Сыздень его. Ет. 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 Мәсі вообще. Валя. Молодец. Утамыз, утамыз. Бреду сархнал кет кодын бы еще. Молодец. Ал, продолжаем. Танзуем. Поехали. Цыганка, я цыган. О, били. Оба мы цыганы. Лошадей, а я ворую сады. Ты воруешь лошадей. Буква Ш. Шай дегенде Ш. Валя, Ш. Буква Ш. Ой, ладно, шай двойрында тут бенгді. Жиньешка, давайте пока. Салсарх дедет пока. Бәрлігі шай есі баған, ше? Шай, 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 шай. Молодцы, қайтып апесейте. Шоколад. Вы всегда с закуской дайте, дейте? Шай, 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 шай.
У нас болу финал, дорогие дамы. Екі еркек, екі айел. Енді көреміз. Еркектер мұқты ма, айелдер мұқты ма? Бұл біраз мазалап жүрген сұрақ, енді оқысылар дәлі дейтін болады қазір. Сіздерге сенеміз енді. Танысуен, байақады. Бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұруыңа сенің бейін жараса. Кел қарындас, кел білейік оңаша. Тамаша, бүгін мен... Буква Ж. Жираф дегенде Ж әріпі. Буква Ж. Ойбай, байқандар, ойбай, не істеп атын алар? Ожыз. Көгіз, не істеп атсыз? Көгі. Жора тяжелый, жирный, да еще? Вообще, Жора, все, давай, рахмет, красавчик. Женя? Сізге? Желе деп қойды, ой, молодец. Жайғасайық, Валя. Ойбай, көке, намыстың бәрі сізде енді. Еркектер намыстың деге тапқамайық, жеңейік тез-тез. Ал еркектер бар ма, поддержка беріп қояйық көкемізге. Шапала құрып қойыңыз, да! Ал, продолжаем, танысуем! Сүйім десең де дамбайсың. Ұйқың рақ қызғандайсың. Кетем, кетем деп алдайсың. Жетем, жетем. Буква М, М. Мама дегенде М. Буква М. М. О, алтын не істеп атсыз? Ой, апамызды қоя сал, бол жайғастыр. Апамды алып шыққанша, бол жайғасыңыздар. Куда, куда? Прекрасная мама. Мама, рахмет сізге. Шо, қайттан апарып тастайық мамамызды. Жайғастырайық. Әуре боп, мамамызға барған, молодец. Алтынға қошеме тұрып қояйық шығанеге. Көке, сізде мандарин. У вас мармелад жаңа желе еді бол негіз, жарайды мармелад. Сейчас салып қойық пакетке. Пакет ложите, пожалуйста. Ага, молодец. Ал, бізде бір әйел азаматша, ол Валя. Және де еркек. Кім жеңеді көреміз. Сіз еркектердің намысын қорғайсыз, көке. А вы женщиналардың намысын қорғайсыз. Жақсы ғой. Медлен говорить. Вы женщиналардың намысын қорғайсыз. Понятно? Жақсы. Ал, давайте, әйелдер, Валяға поддержка берейік. Еркектер көкеме поддержка берейік. Танысуем! Валя, көке, давай! Вау! Буква мягкий знак. Шучу. Буква Л. Любовь, дегенде Л. Посмотрим, кто выиграет. Валя, ты опоздала уже. Валя, давай пока. Еркектер жасаса! Ой, көке, красавчик вообще. Қолыңызды ап қойыңыз. Ер азаматы бір марқайып қалдау. Тағдыр мынау, бір сүріну, бір құлау, өз ақсалар мойына жылбырау. Шала берме аяғынан еркектің, еркек деген құдірет қой құрбымау. Еркек деген құдірет қой біреуімен, сақтаңыздар еркектерді жүдеуден. Өйткен олар аз емес пе, қазіргі таңда он әйелге біреуден. Еркек деген қырындайды қыздарға, қыз бар жерде қырындау бар қызғанба, ал егерде қызғаныштан өртенсең сен домалап шырайна алып мұзғауына, еркектерді әлпештеуде аялауда ердемес, өйткен олар келіп кетер құдан емес көршемес, еркек деген қара табан қара жаяу жүрсе де, алып ұшқан шести соты волчок дейтін Мерседес деп қояй! Тамаша көке, рахмет сізге!